Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius and Victorio Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Avelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Han Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Lionel Gosum, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Al and Lisel Bitug, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Rina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Faharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin Jeronimo, and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lisel Sapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sophia Idrial Paharit, BNP Choir family, Braulio Abreta, Raymar, Ralph, John Romel, Riniel and Rodenel Manlutak, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Maytoni Pebrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michelle and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Sikat Almario family, Rodenel, Carlota and Stephanie Blair Manlutak, Ricardo, Estrelita, Irish and Risa, Ricardo and Lovely Ann, Ricardo and Candy, Romnick and Francia Pasha, David family, Winston, Jenna, Midel, Willie, Ashley, Macy, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Jill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Shelo de los Santos, Luis Biani and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Faustina and Elva Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, John Carlo and Trixie Marie Alabanza, Evelyn and Nico Remio, Micaela Remio, Kyla, Angel, Lynn and Roland Kayanan, Asel and Ars de los Reyes, Marion Rason, Pedro Jr. and Juliana Salonga, Edgardo and Risa Ramirez, Reynaldo and Araceli Rason, Ariel and Daisy de los Reyes, Adonis Ilagan, Christopher, Zenaida, Nicole and Kristen Cuenco, Remedios Taruk, Bondok Nulud family, Mangune, Hernandez family, John David Doroteo, Omet and Meli Ocampo, Edgar and Angie Gintu, Bernard and Karen Ocampo Jr. and Daniela Ocampo. Para king makasubaling kayadwanan da ri Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jorvi and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarve, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Jr. Kayanan, John Alfred, April, AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Aline and Kyle Lasco, Angelo Minaves, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Avarde, Lisel Precious Ella Kauleng, Ching and Divine Clemente, AC and Jonah Soriano, Sina Yvonne Lasatin, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Abner Eugene Gozum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva Condrado, Concepcion Charmaine, Carissa Marie, Ronnie Lo, Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesseline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Rodel and Arceli Garcia, Mark and Jerry and Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisaline Gatus, John Paul Isaac, Nova, Niel and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Fineda, Santos, Sally, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonah Reyes, Patrick G. Serrano, Alvina Sikat, Bobby Albert and Cheryl Llano, Froilan Dalit, Jari Kent, Jasper, Andre Lampasa, Janet Christopher and Clarice Faye, Pry Andre and Hilary Kawaleng, Ralph Primar and Maria Laika Manlutak, Arceli Rodel and Prince Garcia, Kenny and Harold Kayanan, Jonathan and Edna Montoya, Rangeli Roma, Regina Nulud, Lisandro Lotis Bondoc, Lian Jan, Lucel Bondoc, Nemeso Manilay, Joan Salonga, Noel and Teresa Flores. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kit Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jimmy Huco, Corazon Vitug, Teresita Saraza, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Attorney Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcos Lopez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lizelle Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Lucia Flores, Rowella Pantig, Vilma Reyes, Dorita Paguntalan, Emily Santiago, Federico Sabado, Gerald Michael Cauleng, Jerome MacDonald, Elena Lacson, Maximo David, Ramon Tuazon, Flaviano Reynaldo, and Danilo Lorenzo. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Bernardo, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico, Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping, Santiago, Victoria, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess Lasco, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan Dominga, Darcisio, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Jose, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa David, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marshall, Isidro, Maria, Enrico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Junior, Aurelio, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie Nico, Crisanta Roxana, Lydia Paule, Caleb Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genardo, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernadita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Colombina, Angelita, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentina, Regino, Magdalena, Albert, Estrella, Rafi, Rogelio, Lourdes, Lucila, Lorenzay, Marcelito, Carlos, Socorro, Erlinda, Bernadette, Louie, Melania, Francisco, Custodio, Irenea, Trinidad, Romeo, Ramon, Jose, Ligaya, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminingilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Wendy, Jasper, Charles, Fernando, Willie, Apolonia, Marshall, Jenny Fernandez, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim Monks, Oscar, Ernesto, Manlutak Jr., Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Jr. and Sr., Juanita, Dominga, Dolores, Jesus, Abraham, Josefina, Cornelio, Seria, Hermogena, Natividad, Regina, Josie, Glenn, Amado, Calma, Concepcion, Consolacion, Albina, Teresita, Rizel, Inocencio, Glenn, Emmanuel, Gloria, Andri, Martin, Dominga, Pablo, Marcelino, Corazon, Emerita, Roberto, Erlinda Santos, Aisha, Richdale, Juanito, Narciso, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Francisco, Teresita, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Bert, Mark Anthony, Norberto, Marieta, Hilario, Carmen, Jose, Lourdes, Angelita, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Immaculate Concepcion o Immaculada Concepcion. Malinis a pamangagli kang Maria, iti ya ing buri nang sabian ning Immaculada Concepcion. Iti metung yang dogma o katuruan a sukat at makayawad paniwalan at nayunan ning balang Katoliko a nung nukarin i Maria mipangagli yang alang bakas kasalanan kang Santa Ana, e de kalupa ding anggang tau na ating manang orihinal kasalanan. Ing Immaculada Concepcion ning Birhen Maria, metung ya karing apat a dogma ning pisamban Katolika at mipatunayan kapamilatan ning Council of Trent, a milyari pilatan ning 1545 anggang 1563. Iting doktrina opisyal yang mipabalu kapamilatan nang Pope Pius Kasiam, inyang a-8 ning Disyembre, 1854. At iti tuturu na king i Jesus a mibait king Birhen Maria a alang bakas kasalanan. Ing doktrina magpatune king ing Birhen Maria mipangagli yang alang bakas kasalanan. At inyang a-25 ning Marsu, 1858, apat a banua kaybat nang mipabalu ning panga-Imakulada nang Maria, sinabi nang Maria kang Bernadette ning Lourdes na ya ing Immaculada Concepcion. Anyang kutnan neng Bernadette nung ninu iya. Ketang kaduang siglo, basi king Gospel of James, i Ana a indu nang Maria at ing asawa na i Joaquin, pareu lang baug at e la pwedeng mikaanak. Dapot king matyaga dang pamanalangin, ing Dios pekibatan na ing karelang panalangin at mipangagli ya i Maria, kapamilatan na ning biyaya ning Dios karela. Uling i Maria yang makatalagang mibait king manatbus king kasalanan ning meto ketawan. Ing kapiesta na ning Inmaculada Concepcion, migaganap ya balang 8 ning Disyembre, at parangalan ya ing pamangagli king Birhen Maria ning ima na king alang bakas kasalanan. Mu pin ing makalungkut, iti pane yang e maintindi. Ing kapiestan a iti, metung yang doktrinang mipabalu ibat king Dios, at iti dapat yang paniwalan da reng anggang Katoliko. Banal yang aldo iti, a nung nukarin itamung anggang Katoliko, kailangan tamu ngan simba. Patunayan ning doktrina na ing Birhen Maria, e ya mimantian king orihinal a kasalanan, manibat king mipangagli ya, anggana king buung bie na. Dakal pung salamat. Masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Uli sa kami matula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalit kung masaya, salubungan ya ing mitmung tula. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Mekayu king tau, masulung at magmasidamu. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalise ing lugud na, ing Ibpa at ing Anak na. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Pasisadya kayu, daratang yang magdalang tula. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalit kung masaya, salubungan ya ing mitmung tula. Uli sa kung mitmung tula, uli sa kayu masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, ban munye kapariapan at kapurian king Dios, king alang sawa nang pamantabe at pamanyaup kekatamu at karing kekatamung familia. Tahimik tayu pu saguling anyaduan ing kayang pakalulu para karing dakal tang kasalanan at pamagkulang king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, biklat mu mata ring bulag, ipakit mu kekami ing kagipitan da ring pakakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, biklat mu balugbug ding maklak, ibuklat mu ring balugbug mi king aklis ding mayna. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pepalakaran mu la ring pile, bustan mung asopan mi la ring alang akarapat king bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku at kapilan man malapit king kekang balayan. Ing yatu magsayaya kabang panaya na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mawi yang lalaweng makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panahun. Iti ngan aduan mi king lugud ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Bustan mung ing disyertu magsayaya, at karing gabun a alang ulaga, sibut lang sampaga. Ing disyertu dalit ya, at kulisak king tula. Maging anti ya karing bunduk ning Lebano king legua na, at maging mataba ya anti ring marangle ning Karmelo at Sharon. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu, akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal, at dintud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu, at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kayung iligtas. Daratang ya, ban ding kekong kasalang, keya lang parusan. Manakit la ring bulag, at ding maklak makaramdam la. Ding pile lundag la, at terak, at detang pipi, kulisak la king tula ra. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilan man, lungkut at kalingasngasan mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, datang ka, at iligtas mu kami. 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 Ya ing tapat kapilan man potang matul ya, papanig ya karing malulupig. Ya ing babie pamangan karing danupan, ing Ginu ya ing patimawa karing bihag. Ginu, datang ka, at iligtas mu kami. Ginu, datang ka, at iligtas mu kami. Ing Ginu pasalan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu ingatan no ring dayuhan, at saupan no ring mebalu at mengulila. Ginu, datang ka, at iligtas mu kami. Ginu, datang ka, at iligtas mu kami. Ing Ginu kaluguran no ding makatuliran, dapot ring balak da ring marawak, lilipunan na ing Ginu mag-ari ya kapilan man. Ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Ginu, datang ka, at iligtas mu kami. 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 Pamamasang ibat king sulat ning apostol Santiago. Mibabata kayu, kapatad. Mibabata kayu angga king panyatang na ning Ginu. Lawan yu nung makananu yang manenayang mipnung kapibabatan ing metung a ortelanu, bayu mikabungang maulaga ing kayang gabun. Mapibabata yang manenaya king mumuna at tauling uran. Sukat kayu namang mibata, e kayu paisira lub, uling ing aldo nang panyatang ning Ginu malapit na. Kapatad, e kayu mipapamarsala, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, pinili na ku, ban ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang atyu ya king sukulan i Juan Bautista, abalita na ing daraptan nang Jesus. Mitubud yang mapilan karing kayang alagad at pepapunta na la kaya. Ngarang kinutang kang Jesus, "Sabian yu na mu kekami, nung ikayu itang datang a amanuan nang Juan, o kailangan ke pang manayang aliwa?" Nganang mekibat Jesus, "Magbalik kayu kang Juan, at sabian yu kaya ing kekayung dimdam at ikit. Deng bulag manakit lang pasibayu, deng pile makalakad la, ding leprosuan kakayap la, ding maklak makaramdam la, ding mete susubli lang mie, at ing mayap a balita mipanaral karing kalulu. Mapalad ya ing taung alang pamikakunu tungkul kanaku." Kalako da ring alagad nang Juan, migsalita ya i Jesus karing tau tungkul kang Juan, ngana, "Kanitang minta kayu kang Juan king disyertu, nanu ing panenayan yung akit? Metung yang timbung babayukut na ning hangin? Nanu ing linawe yu at tinalben? Metung yang taung makaimalan masanting? Ding taung pakaimalan masanting karing palasyu la mu mayayakit. Anya sabian yu kanaku, nanu pin ing panenayan yung akit? Wa, sasabian ku kekayu, ing ikit yu maygit ya pa king metung a propeta. Uling i Juan ya ing sasabian na ning kasulatan, 'Oyan ing tubud ku,' ngana ning Dios, 'itubud keng makapauna keka, ban isadia na ing dalanan mu.' Sasabian ku kekayu, karing sablang lintong tau keti king yatu, ala pang lintong lalung marangal kesa kang Juan. Makanyan man, ing pekamababang dili karing taung pagarian na ning Dios, maygit ya karangal kesa kaya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Yaku pu e makaing mayap. Pasensya na kayu. Medyu mangalambut ku pa pu. So, paburen yu pung lukluk ku, ne? Pwede pu? Okay mu pu. Yan naman pu. Kalukluk ku saguli. Mumuna pung dili, buri keng pasalamatan ing memie kening imalan ku. At ne pu kasanting, kolor yang pink. Neng katlung Domingo ning Adviento, kalupa na pu neng katlung Domingo ning Kuaresma, kolor yang pink ing susulud na ning pari. Simbulu ne pu ning tula ampong saya kaniting malapit nang daratang ing Pasku. Pero nanung tula ampong saya ing sisimbulu na? Kabang ing ebanghelyu, mitmu yang lungkut. So, nanu ing tulang ampong mayap a balitang babie na ning Ginu kekatamu ngeni? Umpisan taya pu keng ebanghelyu tamu, ibat ya kang San Mateo, chapter 11, verses 2 to 11. Itang umpisa na pa ning ebanghelyu, mitmu yang lungkut. Sasabian na, anyang mesukul ya i Juan Bautista. Mekulung ya i Juan Bautista. Pekulung na ing Haring Herodes, uling pilit yang magsalita tungkul keng katutuan. Natural, makakulung ya ing tau, datang kaya ing lungkut, ma-depress ya, magduda ya. Anya mitubud ya karing alagad na, puntan de i Jesus, ba deng kutnan. Dalanan ing pamagduda na, kinwestiyon na ing kasalpantayanan na, kinwestiyon na ing Dios. So nganang pepakutang kang Jesus, "Ay, hello! Sabian mu naman nung ika ing panayan me, or manaya ke pang aliwa. Nanung sasabian mu? Nanung pwede mung gawan para kekami? Te mu ke saupan, ikaming makasukul, te ka kikimut ken, o tala kang gagawan." Bali pu, itamu ngan neng kai makaranas tang makanyan. Balamu makakulung tamu. Aku mu pu inyang me-hospital ku, balamu mikulung kung aduang bulan. Mainip ku, malungkut ku, pati nga pung Ginu, kukwestiyonan ke, bakit milyari ini? So, pota pung makaranas tang makanyan, balamu makakulung tamu. Al mekad atyu ta keng gipit a sitwasyun, atyu ta keng masakit a relasyun, magkasakit ta karing anak tamu, mamroblema tamu karing abe yu, problema mu ring siping mung bale, mikakamaling panyaliwan, pati sibuyas at nakamal. Itamu man magduda tamu pung mangutang tamu, "Ginu, te mu ke saupan. Ginu, o te ka bubulad ken. Hello, Ginu, kapilan ka datang?" Mangutang tamu naman, mitmung lungkut. At ini pu ing masaya ampong mayap a balita ning Ginu. Ing pekibat na kang Juan, ila pin deng masaya, magdalang tula ampong pag-asa kekatamung balamu atyu keng sukulan at magkasakit king bie ngeni kasalukuyan. Nanu pung pakibat na ning Ginu? At lula mu pu, mumuna ini. Sabian yu kang Juan, sabian yu karing tau feeling dang makasukul at malungkut. Sabian yu karela, deng bulag manakit la, deng pipi makapagsalita la, ring masakit gagaling la. Nanu pung amanwanan ning Ginu? Nanu buri nang sabian? Wa, magkasakit ko ngeni, pero e ko mag-focus ken mung kasakitan yu. Libutan da ring dakal a kasakitan tamu, makaranas na ko man sigurung masanting a balita, makaranas na ko man grasya ampong saup na ning Dios. Libutan da ring mialiwang kasakitan daranasan tamu. Alimbawa, mag-complain ka, "Ginu, obat e la ngan megaral ding anak ku?" Masakit ya pung kabilian ita. Pero saguli, lawan mu naman. Anggang e la megaral ding anak mu, ala metung man karela, e la mag-drugs. O, e ka maswelu kanita. "Ginu, matamad ing asawa ku, ala yang gagawan king bale mi." Wa, wa, saguli, matamad ya, pero ni minsan e pa dinug pagamat keka. Ni minsan e pa linawe karing aliwang babai, e ka maswelu kanita. Ta makanyan, so libutan da ring dakal a kasakitan, maniwala ku atin naman grasyang malilyari, reta ilang lon yu, reta ring tutukan yu. "Ginu, mag-drugs ya ing anak ku." O, nanung mayap a balita kanita? Mete ne ing anak mu. O, e mayap ita. Ta makanyan ka mete ne. Ta makanyan pu, maniwala ku, if we focus on the positive malilyari king bie tamu, ating tula at kapayapan miras king pusu tamu. Amen? Amen. Kadua, ngana ning Ginu. Nanung asahan yung akit king disyerto? Ding taung makapiblas imalan, ali, reng taung makapiblas kang imalan, ken lang palasyu makatuknang. So, nanu ing asahan yung akit yu king disyerto, metung ordinaryung tau? Makanini pu ing isipan kung amanwanan ning Ginu. Atin ku pung kasabing atlung matuang babai minsan, pipagkwentuan da la reng manuyang da. Ila ngan para-parehu la sasabian, kasaman da la, e do buri deng manuyang da. E makanyan, e tala ngan kasundu reng manuyang tamu. Ining kanaku, ngana ning metung, atne tamad, lamaran ya, kera-kera ya king dase, ngana. Ay, ining kanaku atne kayarte, lagu-lagu ya mu, ngana. Ining metung ku manuyang, ay, atne katsura, e me manapagaya, e la ing kadisente-disente keng bie na, ngana. Ay, ilangan pu, sabian da. Ngaku karela, o, atin na kong apu karela, e. Nanu pang sisti yung sasabian yu karela? Bali pu, potang atin kang metung taung kamuan, ing sasabian da ring psychologist, atin ka kanung akakit ugali mu ketang taung a ita. E me pwedeng kamuan ing sarili mu, so itang taung a ita, yang kamuan mu. Ali, nanung asahan yung akit? Santa? E, mete no ring santa keng lang banua. Tau la rin. Ating kakulangan at ating masanting bage karela. Nanung asahan yung akit karela? Anghel? E, ali la. Manuyang yu la mu. Minsan pu, atin kung kasabing metung matuang babai, maygit neng 80. Ngana kanaku, "Amo," ngana, "balu mu," ngana, "anyang kinasal ya ing anak ku, atna ku kasama keng asawa na. E ke buri ugali, e ke naman buri itsura, atna ku kamua-kamua, e ke buri ing asawa na. Pero balu mu ngeni, ngening matua na ku," ngana, "ining asawa na na e ku buri, ya pang kinupkup kanaku, yang sinaup kanaku, ya pang babie pera kanaku, ban kanita mipunta ku States, mipunta ku London, mipunta." Ining dati nang kasaman manuyang, ngening linto, malugud kaya. Okay? So, nung lon yu ring tau, ay tanggapan yu ita, manakit ko masanting ampong matsura karela. Tanggapan mu la mu at miras ing tula ampong mayap a balita keka. Amen? Amen. Katlung pakibat na ning Ginu, ngana, "Wa, i Juan marangal ya. Ala nang mas marangal lunto kang Juan. Pero," ngana, "ing taung mababa, mas marangal ya kesa kang Juan." Nanu pung buri nang sabian ning Apung Ginu? Nung lon yu pu reng taung makapadurut kekayu, bisa kayu oli, tanggapan yu oli, ating mas marangal keka, at ating e mas marangal keka. Bisa ka oli, at manakit kang taung mas biasa keka, at ating mas taung e naman biasa keka. Ating taung mas maswerte keka, at ating naman taung mas maswerte ka kesa kaya. Talaga makanyan ing bie, tanggapan yu ita. E naman pwedeng ika mung ika atyu king babo, ali. Bali pu, ikaming mikakapatad, kanita ta ke kapagmaragul. Kareng pinsan mi, ikami mung meyaring memagaral. Na ke kapagmaragul, matas ke lawe king sarili mi. Aba ngeni pu, mas dakal kareng pinsan mi, anggang e la memagaral, maswelu ampong maswerte king bie da kesa kekami. Mas makwalta la kesa kekami. Ta makanyan. So, bisa ku ali ating lunto mas matas or mas mababa kesa keka. E ko mag-compare and do not complain, ngana pu nitang kaduang pamamasa. Atin tamung kanya-kanyang grasya king bie tamu. Ita pu ing masaya at mayap a balita, babie na ning Ginu kekatamu ngeni. Amen? Amen. Okay. Tauli pung diling kuwentu. Minsan ane ka-excited ining junior nang Kurdapia, uling palage de kanu ing panunuluyan king eskwela bayu magbakasyun Pasku. Palabas de ing makananu yang mibait ing Ginu king sabsaban. So, ila ngan mikakaklasi, ilang mag-act out kaniting panunuluyan. Inabe ne kanu ing lagyu nang junior kareng listahan da ring mag-arte para keng mumunang Pasku. Anyang sinabi na kang mana, atne katula i mana, pero migaganaka i mana. Aru, ngana, yabe de kaya ing anak kung i Junior, uling e ne man makaing masanting, matuling ya, baluktut ya arung, duling ya. O, makananu deng iyabe keng Belen, e ne man makaing masanting. O, sige, sige, ngana ning ima, malalbe ku, malalbe ku, potang palabas ya. Okay, so minta ing ima, anyang palabas de itang panunuluyan, itang mumunang Pasku. Albe na la reng lulwal a characters, alayu ing anak na. Aru, Diyos ko, e de yata inabe, ngana. Kalungkut ku naman, anggang meyari ya ing palabas, e ne ikit ing anak na. At ne kalungkut minta ya gulut stage, paintunan ne ing anak na. Bandang tauli ikit ne rin ing anak, "O, Junior, Junior, miyabe ka keng palabas, o de da ka?" "Ay, maabe ku," at ning anak ne kasi, "Inabe da ku," ngana. "O, nang papil ku, e da ka ikit?" "Aku pu itang asno na seke na ning Birhen. Piniblas da kung asno, anya, pero da ku pu kapagmaragul, dela ke ing Birhen papunta king sabsaban," ngana. Atam. O. Itang bala na matsura, at ne katula ing anak mibie king papil kaya. Ini pu ing mayap a balita ngening Domingo, ngening palapit na ing Pasku. E pu pakasmolan ing sarili yu. Lon ye ing sitwasyun ning bie yu. Manakit kayu't manakit, aliwang masayang grasyang pigkalub na ning Dios kekayu. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katoliko, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban makirake ya king bie tamu ngening kasalukuyan, at pabandian na katamu king keyang pangatau. Nga tamung sumabi, Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing anggang tigang nang gabun ning lugud king kekaming yatu. Pataban me ing disyertu. Ume ka at papamulaklakan mu ing lugud at tula, inya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing sablang pamikilibayan amanung tigyang mi, bubuklat mo balugbug ding maklak, at kakalagan ding dila ring pipi. Ume ka at pagdala mu keng pamikaluguran at pamisanmetung, inya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawen mo la, O Ginu, ring anggang sukulan a telakad mi, titimawa mo ring bihag mu. Ume ka at dinan mu keng kalayan, inya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka at lawan mu la, O Ginu, ring anggang gerang pigmulan mi, papawi mu ing sakit at takut. Ume ka at papanyampangan mu ing kapayapan, inya ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Arnel at Geraldine Dizon, i Omet at Meli Ocampo. Para pu karing minyindi ning kekatamung korona ning Adviento, i Lorenzo ampo i Remedios Ocampo at ing karelang familia. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Mel Cunanan, Rose Andrea Mendoza, Ian Jerome Reyes, Antia de la Peña, Aimee Canlas, Lucia Flores, Carl Luis Simeon, Edgar Navarro. Para king payapang pamaglakbe da ri Annalisa Martin, ampo i Reynalda Giao, para king kapaldanan nang Mangzon Vitug, at para karing Martha's Group, at balang metung at metung kekatamu, para karing kayaduanan tamu, tahimik tala ngening aduan king Dios. Ginung Jesus, Ume ka at pasiknangan mu kami't ibayu, metung ka kekami at anak ning Dios, kekaming Ginu manggaman kapilan. Amen. Balitang masanting ning Ari ding Ari. Inisan na ding pusu yung bininyagan, kekayung pagsadya, marangal a bisita, ating balang tau, sarili na isadya, ban Kristo milub ya king kayang panyata, ban Kristo milub ya king kayang panyata. Uling ika ing kalikasan mi, O Ginu, kekaming santungan at kayablasan, misan pabalayan mu kekayang aslagan, ating yatu king lugud na ning Dios Ama. Ating yatu king lugud na ning Dios Ama. Papurian kekami, anak alang angga, ing kekang panyata, miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, at ing Espiritu ngeni't kapilan man, at ing Espiritu ngeni't kapilan man. Ing pampang na ning Jordan, kulisak ning pamilya, malapit ning Ginu, kayang papasyag, migising kayu't damdam kayang daralan, balitang masanting ning Ari ding Ari. Balitang masanting ning Ari ding Ari. Inisan na ding pusu yu bininyagan, kekayung pagsadya, marangal a bisita, ating balang tau, sarili na isadya, ban Kristo milub ya king kayang panyata, ban Kristo milub ya king kayang panyata. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung lang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan, at tune ming Eukaristia at kaligtasan, ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. ing banua at yatu, ing kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, Hosanna king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios nang mayupaya. Uling daratang, uling daratang, Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios nang mayupaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itang ngan pu, ne? Kayabe tamu pu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you, Ronald. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Nelson, kaya na. tau kekayang uluan, pamisagsagan kekanakan pupusan. Ikang Ari mi, Ari na ning kapayapan. Tumula, tumula ka, O Israel, kekanakan ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, kekanakan ya ing Emmanuel. Datang, o datang ka, O Emmanuel. Ikabus mu ne ing diag Israel, at keni tatangis keni karinan ning lua. Kanyatang ning Anak ning Dios, pupus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Ditak mu pung kapabaluan, mumunang dili ibie ku ne ing assignment tamu. Maluat na ko pung alang assignment. So, ini pu ing assignment tamu, panikuanan tamu ngan makiabe keng daratang a simbang bengi. Ba tayu pung talagang aranasan ing Pasku. So, ing schedule na pu ning simbang bengi, magumpisa ya pu keng December 15, alas 7:30 ning bengi. Detang e makatagun kanita, atin pung misang ganing aldo, alas 4:30 ning abak, magumpisa ya pung December 16. So, ulitan ke, December 15 ing simbang bengi, 7:30 ning bengi, misang ganing aldo, December 16, 4:30 ning abak. Nung e ko makatagun kareta, atin pa pu kareng misang baryu. King Villa Santiago, alas 5 ning gatpanapun, Santa Ines ampong Santa Ursula, alas 6:15 ning bengi. Pota pung gatpanapun, kaybat na ning misang 5:30, agkatan da ko pu, makiabe keng misa ampong maragul a prosesyun ning Birhen. Kayabe ya pu ini keng December 11 celebration tamu, kapiesta ning Immaculada Concepcion ning Birhen Maria. Deng pung mialiwang imahe ning Birhen, mabilug a Pampanga, kalupa na ning Baliti, de la Merced, ning Bahay Pari, makiabe la pu kaniting prosesyun. Abayan taya pu ing Birhen keng maragul at malagunang prosesyun, pota pung gatpanapun, kaybat na ning misang 5:30 ning gatpanapun. Ken pung Kapaskuan, misang Maytinis, December 24, 7:30 ya rin ning bengi. Dapot itang Kapaskuan, December 25, manaliwa ya pu ing schedule tamu. Domingo ya pu ini. Ing mumunang misa, alas 7 ne ning abak. Alas 7 ning abak, ban kanita reng anak tamu, isimba yu pa mu, bayu la mamanyiklod, at bayu yu salikutan. Okay? Simba la pa mu pung 7 o'clock ning abak, December 25. Kaybat na nita, ing kekatamung Fiesta Committee 2022, mamie pung regalu kareng anak, den mung anak, ha, ila bereng anak isip. Mamie la pung regalu kareng anak kaybat na ning misang ita. Kaybat kalupa na ning dating schedule neng Domingo, atin pung binyag 11 o'clock, ampong misa pa itang gatpanapun 5:30 ning gatpanapun keng kafiestan. Deng kapanyausan karing kakasal tamu, i Paul DJ Gunggon ning San Agustin, kasal ya kang Carol Ann Ocuerdo ning Davao, i John Mar Dairit ning Lourdes, kasal ya kang Rigel Ann Ocampo ning San Agustin, king Chancery ing kasal da, i Raymond Capil ning Lubao, kasal ya kang JB Nica Torres ning San Juan, ken pung Chancery ing kasal da. Ing assignment tamu pu, kalupa ning dating augalian tamu, magdaun tamu pung lamak keng simbang bengi, ban kanita keng bayung banua, apamie tala kareng mas kalulu tamung kapatad. Ing mumuna pung assignment keng mumunang aldo ning simbang bengi, 3-in-1 coffee. Detang 3-in-1 coffee. Midaun ko pu retang malapit nang mag-expire coffee karing pibale-bale yung pisasalikut yu, ba tala pung apamie karing kapatad tamung mas mangailangan. Okay? So, ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan, talakad ta pu keni para king tauling panalangin. At maus tamu pu king malugud tang Indu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Deta pung bisang pa-bless holy water kaybat na ning tauling kanta, lumapit na la mu pu keni. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu. Dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.